To pini puthot neli apor keme chongvai thusi, neli puthot labangso a-video puthot rat achatai along neli vangthulo. Lasi aphrangsi neli Jiten Phangcho ahin pen nanglitum kadokave atum aphan tame APHLC akachesong amen pen nanglitum aphan kardom pilo. Kardom. Lasi pini puthot labangso achatai along kevangthu abangke neli apor keme chipithulo. Lasi patumi si labangso video neli labangso achatai along kipiponji aphansi neli rat aphan paklangponji aphan kamatha do sitame atumi neli apor kave kadore pen ajok lapen tove todap ta apor kadore pen ajoksi neli non arni kangsam apor si labangso video selam ronglo. Lasi pini ke Karbi Anglong kadokave arat athengno neli kaningje alam nanglitum labangso achatai along kapaklangpon alam keme lapen kechok kangsai kangchapji ke nanglitum alongsi anghor dolo. Lapen neli labangso aputhak alam kapaklang mate kaningjepon kechoklim puke neli chipupe. Lake nanglitum si ingsaiponnon. Lapen jasemet abangke aphrangsi neli chekobirlo. Labangso a-video along neli lam keningje lake ongdung atum ke ahok puji lapen ongdung atum ke neliphan nepinremji. Sitame neli labangso alam abangke neli ningjevekji lapen paklangvekji pusi neli labangso achatai along neli vanglo. Lasi pini labangso achatai along kevang abangke lalo. Kedamtang ilitum labangso hunger strike kachesong puthot tarik 30 arni si Karbi arat aphan phaponlo, Litsong Rongphar atum. Lapen aphi thu postpone detsi ako mo tarik 2 pulo. Lasi labangso alam aputhak APHLC Sar J I Kathar alangli ahin pen ajok labangso arni APHLC asong an kedun nangne pu aputhak pini social media along pini anta labangso alam ingtonte pin pen Facebook page, YouTube lapen WhatsApp group along sitame lapen jongjong along me methang methang a-constituency along tame labangso alam pasimulo lapen charjulo. Kopi apotlo ma pulote dunri pu aputhak. Lasi dunri pu aputhak tame nanglitum aphan klardak pen penap alom nanglitum labangso neli chatai along pen longpo. Neli Sar J I Kathar aphan labangso aputhak kopi apotsi dunri pu aputhak alam ne karju aputhak klardak pen Karbi rat atum aphan pachiniponpo. Bonta non abangke peningve arni kangsam abangke labangso achatai along pen neli puthot Litsong Rongphar aphansi neli alangli lam klar kachipi aputhak. Bonta non puthot arni kangsam labangso neli YouTube achatai along abang abangke labangso video rat athengno neli kevan lapen rat along paklarji aphan abangke lapu henlo. Kedamtang arni labangso alam aputhak arong dovoilo lapen Litsong Rongphar gari kimi kechenam labangso gari tame social media Facebook along paklanglo. Lapen neli tame labangso achatai along pen labangso alam aputhak paklangdunlo. Lapen labangso video pidunlo. Lasi alangli puthot arni kangsam alangli live vanglo. Labangso aputhak alam alangli lam klar chipilo. Lasi alangli labangso aputhak alam klar kachipi lake chokche pu neli pudamde. Mesenlo sitame ethe abang alangli kechokche abang dokok. Si labangso aputhak alam neli Karbi arat athengno kadokave social organization lapen pini hamphang asong do-an atum athengno tame ne korte Litsong aphan ethe alam kepakengdunji aphan dolang. Alangli kaningje alamthe langtha. Mane mane nongno kejo do. Laso nongno kejo abang ta aphan ta defamation case abang hala abangke komat aphan kipupon kelangselet ning ejangje pu kali, kalite lam klar chipinoi, kali pulote defamation case pinangkokpo. Neliphan nangpu kali, neliphan nangpu chokchok. Neli pen labangso kachesong aphan kapacherap apotsi komat abangphu neliphan kali kalang lang nangpu hala abangke neli defamation case abang hala abangke pipon nangkokpo. Komat Muka Rongphar sangho pini gari chenamdet pu. Pini komatsi neliphan laso alam nangningje ma alangli lam klar chipinoi. Kali pulotangte neli penap angbong tame neli penap angbong defamation case abang labangke pinangkokpo. Pini labangso alam kamunthi nangji akenangsotlo, kali kalang sitame. Lasi inut politics mate political ara akam keklemdet lapen pini ilitum Karbi Anglong amonit ke kadokave atum aphan ne pen chenglok setame kachebisaji aphan abangke sungkrung. Neli pudamlang, Rajen Timung, CEM Tuliram Ronghang pen kachingki a-voice, pini Karbi Anglong arat kadokave atum ta kachinine abang avelo je, CEM Tuliram Ronghang pen 30 crore apoisa kechedil. Setame pini social media along paklang ham anta pini Rajen Timung CEM along pen poisa ne 30 crore van pu alangli chekrongkri ke. Chekrongkri. Chekrong ma? Rat atum nanglitum putha. Chekrongkri mati. Along tin a-meeting along ta chekrongkri. Along tin a-social media along kipi ta chekrongkri. Lake APHLC IT cell atum si lake neliphan kepahan cha. Lapen neli lamthe se roi limdet ponsi pu. Setame lake ahok lo. Kopusi kebonai thekpo la. Setame chekrongkri ke mati. Lapen alangli APHLC asong along kedo ahut ke meeting kedam anta tangka poisa gari jangthu kethai anta han chojor chot lapen ok chojor chot auto rickshaw vek chot atumsi kerapdunlo, jangthu kethai lang pen chenglok. Kecho kejun anta pidunlo. Halaso ahut ke poisa ave, setame kedamji aphan ta gari ave. Setame non abang ke alangli APHLC amen pen, mate khei amen pen alangli poisa en-e pute, setame Innova gari chenamtan paklangtan ta lake ne methang lun pensi ke-en, lake CEM Tuliram Ronghang along poisa ke-en apot le kenam kali pu alangli chiputhip. Setame kopi pusi non het jong alanglitum inutnat ta sakuri ave alangtum a-party along ta. Setame kopi apotsi bhari bhari apandal kekim, monit donon avenon, rat ameipi kepha, gari akejoi, kopi apotsi keklemlo, komatlo labangso anung karjapdun? Ilitum alam pen kali, alangtum gari pen, gari chena, amethang si kachenam pulo, ba alangtum poisa chedirde lake voice record kebitha pulo. Setame non abang akam abang ke, alangtum abang ke ingjarphoi, damphoi, meeting bhari bhari ta bi, bhari bhari apandal ta kim, gari mesen achenam. Laso aputhak apotsi netum ke kalima kalang ma pusi netum ke labangso agari akimi alam pini Facebook page along mate akaprek along tame kapaklang nangkok ke lalo. Setame kali pulo ilitum ke kroi nangji, deng nangji. Kali putangdetlo ke. Kroikre pupe. Si labangso video neli pipe aphrang, neli alangliphan phone call peklo. Setame neliphan ha mentu ne penta chingki longchot halo neliphan. Labangso angbong ke neliphan ketia ta phone call back ta ave lapen nang receive se. Alang pen chingki longbomlo, alangli voice ta enlo. Alang la jar jang chohot ta birta enlo lapen nening kipung kekang ta chepaklang nanglo. Setame non hunger strike kachesongdet, alangtum aphan Guwahati pondet pen aphi non kadokave homoisa ke-endun, abirta ke-endunji, kopi keklem, kopi kedam, koson pensi kengkam chijor nangma do nangji alam karjuji abang ke ketia ta batai sinat ta phone nang call, phone ke call pen nang ke receive ave, lapen call back ta ave. Lapen arnisi labangso video neli pipedetji pulo setame kopi apotsi kipidet ma pulote alangli pen call back asap ta avedet. Lapen ako ajirpo atum aphan ta neli pulo je nangpachingki tha pu puthot. Nangchingki ke. Nangchingki asonte neli video anta neli mublapji. Kopilo, neli hat si do ke. Setame nangchingki ke pini anta. Setame agari kimi ke kepaklang thap kalilo. Agari kimi ke dolo ke, chethanlo ke, gari kimi dolo pulo ke. Lalo. Lasi, laso aputhak abang ke pini defamation case pidetji pulo alangli. To case pinoi. Piri pusitame piji pulo ke. Pini lahai a-video kepaklang thap atum aphan, lahai gari kimi paklang thap atum aphan, pini labangso corruption mate labangso kali kalang setame nangkejong nunthare atum aphan ke defamation case piji pu ke. Jongsi lamklar chipipe pulote pulo ke. Ne non lamklar kechipi le kevang kali. Setame kekdang apot kepakeng nunji aphansi neli labangso achatai along puthot vangthulo. Ne alangliphan kelangselet thangta ave. Kedamtang alangliphan phate kebeng ahut ko-an nelitum, di, sangnunde. Ning kipung kechepaklangdun, klem nangji rap nangji chohoilo pu kepudun, lapen pini anta alangphan ning sap. Setame pini alangliphan kopilo kelang un-e athai doji. Muthe rat amen pen avivi ponri, rat amen kachesong amen pen monit aphan chongthuri. Adai che-en tha abang ne pu alamsi neli kipudam. Lapen Nangta non labangso hunger strike kachesong organize abanglo apotsi labangso ajoine pen ajok monit apran damlo. Chematha pametha. Labangso kalivivi nangsi nang-olekdet pulote, avivi jongsi nangphan nangpabonlok pulote, nangta sungkrungji. Nehin pen tame alang nangthek thomkep nangre thomkep tame, neli labangso achatai along pen alangphan kachiningri pen pakeng nanglo. Lasi non pen abangke Karbi tangte Karbi pu jongsi kachesong angdeng andelo pote Karbi hian kachinepji aba athai avelo. Nepji te ha Bihari aphan le nepmon. Nepji te ha Mona Chauhan aphan le nepmon. Nepji te hala CM aphan parlukrak ta un, parlukrak ta un, pasuntuk ta un pu atum aphan le nepmoi. Karbi atum kachesong angbong si ako chinep lang puke Tuliram Ronghang a-otlo. Lahenlo non kiprung sai abangke Tuliram Ronghang la kachesong atum aphan kenep ret. Laso apot mati di. Lasi non nangta labangso Karbi hunger strike kachesong, labangso angbong tame ko nep ponthulang, ingnang ponthulang pulote, laso kachesong ke lake lapon vetpo. Ajat achunchelo, ingtonkok vetpo. Lapen non la MLA election ahutsi kachesong thurpak, pini kachesan kachevung, kachington kachingthi, mo kehaiji ke BJP haidet lepo. Hai kachiru nangji ke Karbi lo, longle phelang ikonji Karbi lo. Lasi election arui abangke, lason kehang tap kehang phru ret, bate lason chingsom thap ret. Hala avut abangke, pini BJP aphansi pahai bom te ale ave Karbi arat atum ke. Ale ave laso kachesong. Lapen laso kachesong ke lake nahok ta lele. Emethang si chepathi aji lake. Emethang si chitu chithat aji lake. Sai itum akachesong abangke, ning cherot kut pen Karbi Anglong arat atum an aphan kepachini abangke, BJP aphan parem nangpu alam avelo. BJP aphan paremdetlo pulote itum akachesong ke kechunlo. BJP aphan paremre tik abangke kachesong abangke, nang alakh alakh armu le chetong ta lake chunche. Council pre-S ta lake chunche. Pini CM ahem le hum thom le kim kai-et ta lake chunche. MP ahem le me kai-et ta lake chunche. Chithu chethat-et kangchir pen thilap ta lake chunche. BJP aphan pahai thubom pulo ta lake ale ave. Non tame kisuma atum ningjelo. APHLC amen nang-endunsi neke APHLC ke dodelo puta do. Dodelo. Dodelo pulote konatlo kedamji? BJP aphansi jokpo, pahaipo. Ante itum akachesong kopi ale lo ante? Kopi aphanlo kachesong? BJP atum aphan nonke vote hai nangji, BJP atum remdetji pu akachesong anchotlo ma non? BJP atum aphan non pahai thu nanglang. Opposition atum ingtang onglo, opposition atum nangchodetlo. Sorkar aphan non ako BJP aphan council pangni thusi nang pusi kachesong ma non? Jongsi Karbi an jongsi kachinep pulote, si labangso kachesong chot pulote, BJP aphan kephai thuli thotji kachesong pulote, chesongdun nangne pu ke J I Kathar ke lake pudaklo. Lasi APHLC asong atum an abangke dun nangne pu kipu-ik ke lalo. BJP aphan kephai thuli thot, BJP phai atum aphan jakong pi thuli thot, vote kerek pi thuli thot abangke chesong nangne pulo. Non ta labangso adak angbong nangchejoklo je, J I Kathar lapusi ningje rong pulo. Non abangke APHLC aphan ke vote jokji pu pailo. BJP, APHLC along ke dode pu atum ningjelo. APHLC ke ningdokde pu atum adolo. Lasi labangso alam abangke buhurlo korte, pirthe amonit Karbi Anglong kedo atum an. Lake buhurlo lake. Non laso kachesong ke ne ipran kedam, imui kedam, kangchir, kalang-it, kepho lapen itum chedong charkan ke BJP atum aphan vote kerekpi lapen non BJP atum kepahai thuji aphan tong labangso kachesong ret ma? Labangso Karbi hian kachepu ret ma? Labangso Karbi hian kachejong ret ma? Karbi hian lasonsi ilitum phatek chebeng ret ma? Halabangso mane abang BJP pen tong poisa kepi ma, BJP pen tong poisa laphan chejordet ma pu kachejong ahut Karbi aphansi nep, kenepji pulo ke. Tangte la keche kebe atum atum aphan ekenep, ekangnang. Lahai aputhak aphan ke ante defamation case ta pi thekthelo ma? Nep thekthelo ma labangso aputhak? Halahai atum aphan nepdet tha. Non kachesongji alongsi ako Karbi atum aphan chenep lang pute, komatlo te kachesongpo ante? Komat aphanlo kehangpo? Bihari atum apharman tong karjap ma? BJP atum puthot kepahai aphan tong karjap ma? BJP atum aphan kepahai aphansi puthot kachesong thu ma? BJP asorkar non keseng thu nangpo Karbi Anglong ke pu tong labangso aputhak dode sangse social organization atum anta charju ai tahai, lahai tong kedun ma? Pini Litsong Rongphar aphan pini rat along dolo. Laphan le BJP a-ticket kepalongji mate BJP pahaithuji aphan laphan le cherap chetudunnoi, laphan le jakong pidunnoi pu tong kaningje ma? Pini Hemprek amen pen, pini jakong amen pen, pini rat amen pen. Laso aputhak ke nelitum APHLC asong pen ke nang-arjudun nangkokpo. Kachesong aling kali. Non Litsong Rongphar atum, akaprek kaprek atum, pini Assam along pen pini Khiloni Ohomia ta nangdunpo tangho, netumsi kehang damlo tangho pu kachipindak athai ave. Sar J I Kathar si la kadokave aphrang pen inquiry laplo lahai ke. Pini joikelo, nangli chingkidam, neli chingkidam joikelo, athe kehang dam paphrang abang dokok ke. Kachingkidam paphrang abang dokok ke. Pini neli jongsi council along kopine akam chohang namji pute, aphrangsi hadak CM, EM atum abang than paphrang atik, MP, MLA atum abang than paphrang atik, ne damte hang amlok amat puke. Thik lasonlo. Non ta Sar J I Kathar si je bang Bihari atum angtan pen vang atum nangchanpiklo, population dopiklo pusi itum Karbi atum rem ralo, sung ralo, council ta nangcheraidetlo, nangchenekdetlo itum aphan. Pini CM, EM aphan ta kangton kangthi anta klemhaidetlo. Apotsi kehaiji aphan ke non India det ke democracy aron apotsi kehaiji aphan abang ke rat do nangji, vote jok-et nangji itum la inglong akhei an ke pu. Inglong akhei komat amatsi doma, Tiwa, Dimasa atum, lapen Kuki, Rengma, lapen aparta, pini Boro Kachari atum, lapen pini Khiloni Ohomia atum an. Lahai atum inglong akhei an atum ke itum ipengvet dosi Bihari atum aphan angtan pen kevang keche kebe atum, itum adet amonit kali, itum Sixth Schedule along nangke, Sixth Schedule arlo nangkedodunji amonit kali. Latum ke dimklong nangcherai nangkethidun parhum atum aphan kosonsi keplungji aphan abang ke thithepin, pran damdepin pen, ajat ason akeduk avepin pensi aron pen, je India Constitution aron ateng pen, democracy aron ateng pensi plungjui nangji lake, kosonsi keplung nangji ma pulote lake rat thurpak ano pak ano kek pen kali, lake election kejor ahutsi parem nangji pu ajoine kamatha, lason akamatha dang keparsik pensi pini alongtin tame chingkidam paphranglo. Alongtin akhei aphan ta, non Sixth Schedule along kedo-an akhei, inglong akhei an aphan ke alang chingkidam paphranglo. Lasi non ke ilitum nangli neli hala hala le chingkidam ta kejoikelo. Chipindak athai ave, lake Sar J I Kathar. Lasi non kechonphru mate non kachipure ke BJP haithu nangji pu alam tong kachingrumlo ma ante. Ako kalangji la. Lasi laso alam abang ke Karbi Anglong arat atum abang mathadun pame nangji. Non 30 arni abang ke postpone detlo pulo, lapen non kevangji 2 tarik abang ke pini Karbi arat atum anta dunvek nangji, J I Kathar alam arjuje, arju nangne, lake Karbi kachesong along nangkapaphuk nangphalangno abanglo pulo. Setame labangso kachesong mo mesenji hingnoji lake mo apor si nangthanpo. Lapen chokji chokche lake mo apor si nangthanpo. Pen ko-ansi labangso aputhak chesongji ma lapen ko-ansi Karbi arat atum aphan mo aphi kopisi plangji ba. Komatsi labangso ale kelongji. Lapen puthot BJP nangkachehaithuji aphansi lake angringlo. Tangte puthot BJP jongsi nangchehaithudetji angring, lapen lason ajakong pulote itum kachesong tame lake iphu charbu dak anchotpo. Sorkar nangcheraiji, nangkeklem pipiji, PGR VR along le nang-eviction siji, itum sakuri pen chenglok, voreng pen chenglok kelongthutheji ke, Karbi atum akeduk kechomovi ke, helason thakthaklo. La kangchir hangjo, chobhong hangjo vetpo. Lasi BJP aphan parem vekve tik ke itum akachesong ke lake jonghe jonghe le armu chere, cheyeng seta lake un-elo don atum. Un-elo lake. Si pini Karbi Anglong arat atum munthi pame ne. Ne kaningje alam lake choklet pu kali. Chokche lapen ne labangso kaningje ke lake ladak comment along ke nangkangtonji, nangkangthiji. Nang Bihari jit, nang ke Bihari lo jiten pu pen chenglok ke nangpuji setame lake ne kaningje tap kali lake. BJP aphan jongsi pahaithuji aphansi kam klemrong pulote lake ale ave. Lapen ako nangchehaithudetji aphansi, amuka lala aphansi monit kenep, rat kepapangrum, kepahaithuji aphan, kepasuithuji aphan pulote lake hingno. Lapen non tame Sar J I Kathar lapu ningjedet apot, APHLC aphan vote jokjelo tangho, APHLC aphan ke, ne ke lason along kedo ning samselo tangho pu ningje-etlo ke. Ai ke BJP aphansi pahai lipo, BJP aphansi vote rekpilo, BJP aphansi chesong lipo, je opposition angtang onglo pusi BJP haithu nanglang pu alamsi lake, ako non kachesong thulo. Si laso aputhak abang ke matha pame tu, lasi kachesong pulote ilitum ke Bihari atum aphansi kachesong apotsi, Karbi an kachethu kachethaji aphan kali apotsi, halatum aphan abangsi vote kejok ahut abang BJP aphan paremre tik ke lake itum akachesong ke chun-elo. Kardom.